درد سے بھرے یہ دل ہو نہ سکے آزاد۔ روہنگیا کے سپنوں کا ٹوٹ گیا وعدہ۔ جھونپڑی میں بیتی کئی ایک راتیں، ہر دن نیا سنگھرش، ہر دن نئی باتیں۔ آزادی کی پکار پر کوئی سننے والا نہیں۔ Bangladecor Abu Ammar Jununi Hafizullah, uníyo to zulumor cikar. Uní to Bangladeci na, ita amíyo zani. Kintu ita to amader maindot set up gorí dise ze Bangladecor na, tai boile Bharotor keu hók, tomader matha betha na. Myanmaror keu hók, Modinar keu hók, ba Amerikar keu hók, apnader matha betha na. Thík asé, Amerikar ta Amerika buzbe. Kintu Islam bole puro Muslim ummah hocche ekta deher moto. গোয়েন্দা সূত্রে জানা যায়, সাগর পথে মালয়েশিয়া পাচারের উদ্দেশ্যে নারী ও শিশুসহ বিপুল সংখ্যক ব্যক্তি টেকনাফের বাহারছড়া সমুদ্র এলাকায় অবস্থান করছে। প্রাপ্ত তথ্যের ভিত্তিতে গত 19 ফেব্রুয়ারি 2026 তারিখ বৃহস্পতিবার রাত 10টায় coast guard outpost Baharchhara, শাহপরী ও স্টেশন টেকনাফ কর্তৃক উক্ত এলাকায় একটি বিশেষ অভিযান পরিচালনা করা হয়। অভিযান চলাকালীন আভিযানিক দল Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya zati beggúnoré Ramadan mubarak. Onorár muúntu házir óiyi aijja óilde 21 tarík, 2 mac, 2026. Añár gorí onorár muúntu aijja kessú hotá tará hoiyúm bóli añára acá gorír. Yián to uggúa añárar Bangladecór bái, añárar Cék, te ibá kessú hotá hoiyé dé, onorá fúni faror, iín agor furan bidiyo no, yián noiya bidiyo, ibár background sailé buzí faribá. Cúkuran, jazakallah khair, Allah taala ibáre háyate sehete basai rakók. Beca beci cúkuriya. Rohingya zati baf báindore aijja yó kessú hotá hoiyúm bóli añára acá gorír. Lamattú kessú bái, uggúa báiye de asé hotá foóñsai diyé, yiáno de asé añí onorár muúntu tuli dóijjum. Cúkuriya. Te kessú hotá onoráre hoó foredde hísafe, incállah onoráre hoiyúm bóli acá gorír, cúruttu bari bari gorí fúni faijjó. Te onoráre Bangladecór mazé Rohingya ziín niki asé, Malaysia zargói de endilla kessú dóra háiye de endilla kessú hotá yó onoráre tuli dóijjum. Ar de asé Bormar ar Arkanor mazé Moge ehón ki goittó saádde hoódde iíno de asé onoráre incállah ki hoitó saádde, ki buzáito saádde iín incállah onoráre zeddúr fari eddúr incállah hoiyúm bóli acá gorír. Otáre lamba no goríbolla cesta goríyum. Tóile ehón Bormar Min Aung Hlaing dáiba surot goródde yián ICC ttú zotó mazé saf dóro gorí forer, foóila te ICJ mazé foijjíl de, buijjó né? Ehón de asé ICC ttú warrant goríbo de yián Min Aung Hlaing buzí faijjé. Ar Min Aung Hlaing ehón hamottú estafa dibolla duñredde yiáno dahá zar. Te iínor babote kiyólla hotá hoiyúm. Min Aung Hlaing bóle military ttú lamiyóre íte de asé president bonibo. President bonodde no bái, tuáñrare murfat maincé buzái no de, añí tuáñrare buzái di bála gorí. Ítattu dáibar mouka faim, íte buzí faijjé de, íte hámaka hári no faribó de yián. Rohingyare zibá genocide goijjé, genocide ibár mazé fáñsi giyé de yián te buzí faijjé, te de asé hamottú estafa der. Hotá buzí faijjó né? Toi incállah tuáñrare kessú hotá añí incállah tuli dóriyoum, hotá lamba no goríyoum. Toi añí kessú hotá cúru gorí félai. Foóila cúrur mazé yiántu onoráre Borkatolla bóli hoiyóre yiántu foóila cúrur mazé añárar zibá niki uggúa bái, añárar Cék, añárar Bocómodi Ataullah sábor babote ki hoitó saádde, ki buzáito saádde, te noiya ne furan, tuáñra furan hoibá, ibá furan ne noiya fisór background dekíle hoi faribá. Ere sába ki ki dahá zadde yián buzí faribá. Buzí faijjó né? Kiyólla añára Rohingyattu ekkán ibá beci ibá. Onno hobar né? Tane di ibá ekkán beci. Añí hoi fari, te fúni só, bái ki hoitó saádde yián. Abu Ammar Jununi Hafizullah, উনিও তো জুলুমের শিকার। তো ইসলামে জাতীয়তাবাদী বলতে কিছু নাই। এই বর্ডার, এই দেশ যেগুলো ভাগ করে দিচ্ছে পশ্চিমা কালচারাল বা সভ্যতা ওরা, তো এই ভাই বা এই না, ও যে বাংলাদেশের আবু আম্মার জুনুনি হাফিজুল্লাহ, উনিও তো জুলুমের শিকার। উনি তো বাংলাদেশি না, এটা আমিও জানি, কিন্তু এটা তো আমাদের মাইন্ডে সেট আপ করে দিচ্ছে যে বাংলাদেশের না, তাই বলে ভারতের কেউ হোক, তোমাদের মাথা ব্যথা না, মায়ানমারের কেউ হোক, মদিনার কেউ হোক বা আমেরিকার কেউ হোক, আপনাদের মাথা ব্যথা না, ঠিক আছে? আমেরিকাতে আমেরিকা বুঝবে, কিন্তু ইসলাম বলে পুরো মুসলিম উম্মাহ হচ্ছে একটা দেহের মতো। আপনার হাতে ব্যথা লাগলে আপনার ব্রেন বুঝবে, আপনার পায়ে ব্যথা লাগলে আপনার ব্রেন বুঝবে, ঠিক আছে? মানে আপনার শরীরে যেখানেই ব্যথা লাগুক, আমাদের গায়ে ব্যথা লাগবে, ইনি যে দেশেরই হোক না কেন, মোট কথা ছিল মুসলিম, উনি জুলুমের শিকার। উনি বাংলাদেশে না, উনি মদিনা ইউনিভার্সিটির প্রফেসর ছিল সাবেক, আসছে বাংলাদেশে সামান্য চিকিৎসার জন্য। উনি রোহিঙ্গাদের যে জুলুম হইতেছে, বৈদ্যরা, বিশেষ করে আরাকান আর্মিরা যে গণহত্যা চালাইতেছে, রোহিঙ্গা মুসলিমদের যে হত্যা করতেছে, গুম করতেছে, সমস্ত দর্শক জানেন আপনারা, ঠিক আছে? তো উনি আরসা সংগঠনের জেনারেল, উনি উনি চাইছিলেন যে জিহাদের মাধ্যমে, এই আসার মাধ্যমে তাদের ক্ষমতা, তাদের অধিকার নিশ্চয়ন করার জন্য। ইভেন বাংলাদেশে যে পার্বত্য চট্টগ্রাম অঞ্চলের নিরাপত্তা উনি দিতে চাইছিল 2017-18 সালে, কিন্তু আমরা কি করছি? মানে উনি কিন্তু এটা ভাবে নাই যে বাংলাদেশ তো আমার এলাকা না বা আমার দেশ না, কিন্তু তবুও বাংলাদেশকে উনি সেভ করতে চাইছিল। আর আমরা কি করছি? উনি বাংলাদেশের না, উনি জঙ্গি, এই বলে আমরা ওনাকে র‍্যাবের মাধ্যমে আটক করছি। এই দায়ভার তো আমাদেরই। তা আমাদের উপরে যেহেতু দায়ভার আসতেছে, তো সেই দায়ভারের জায়গা থেকেই আমরা তার মুক্তি চাই, আর অবিলম্বে খুব দ্রুতই মুক্তি চাই। স্পষ্ট একটা কথা হচ্ছে, এই ইউনূস সরকার বলেন আর আগের শেখ হাসিনা বলেন, শেখ হাসিনা ভারতবন্দি ছিল, দালাল ছিল, আর ইউনূস হচ্ছে সরাসরি আমেরিকার দালাল। ওরা কখনোই চাইবে না যে ইসলামের কেউ মাথাচাড়া দিয়ে উঠুক, ঠিক আছে? তো উনি যেহেতু ইসলামের জন্য লড়াই করতেছে, ইউনূস, আপনারা অনেকে বলতেছেন যে ভালো, ইউনূস সরকার ভালো করতেছে, শেখ হাসিনাকে সরাই দাঁড়াই আমরা আনছি, কিন্তু এটা অনেকে জানে না যে ইউনূস তার চাইতে বেশি ক্ষতিকর। হ্যাঁ, শেখ হাসিনা ক্ষতিকর ছিল, কিন্তু ইউনূস তার চাইতে ডাবল ক্ষতিকর। ভাই, শিক্ষিতরা যখন চুরি করে, আমরা সাধারণ মানুষ Ji, ji, alhamdulillah, onora fúni faijjó. Añára Cék sábe ki hoitó sádde yián onora fúni faijjó, toi yiánor bade kessú hotá onorare hotá hoiyum buli acá gorí. Ar kessú báiyainde, Rohingya zati baf báiyainde, ar hodún furan BDB re thani aní, montú aní, toi noiya gorí ar motto kerangal zuittó de báiyain ín tuáñra bon gorí félo. Ar de asé AILU re BDB banaiyóre, eén goijjé, folana goijjé, dosana goijjé, tuáñra asól lanore fót gorí no félaiyó, tuáñra fet furani no deháiyo, ARSA r Háfez Ataullare bañc dibolla cesta no goijjó na, meherbani gorí. Tuáñra bañc dibolla duñródde eén hoiyé dé. AILU BDB bana beggúne zane. Zeçé zeçé estemal gorí no fare to. Estemal gorí fare de hodún zaga asé, ziyót iyór mazé estemal gorí no fare to. Kene añárar president noiya president Tarek Zia loi banaiba né, kene Doctor Yunus loi banaiba né, endilla hoiyé, tuáñra añálla dua goró, iín tuáñrar ham niki? Tuáñra asól golla fót gorí félo. Hók hotá hoilé bái, iín tuáñralla hóraf ói zaiyum bái. Kiyá tuáñrattú ar honó ham nái to, etolla ham iín goró de. Bano, bana de oinno jinis, oinno content bano. Te ziín no háre, ziín duniyaiye sine, te tuáñra híin gorí boi táko. Iín koumolla faida goródde niki, Arakan Rohingya Salvation Army lla faida goródde niki, bac dódde, bac, rastar bacani niki, fisóttu théli dódde, yián nizoré nize buzí saiyó na. Buzí faijjó né? Te eçé bái bái hotá hoiyé de híinoré amol goijjó, te héçe bútottu sibi dóri aññí kessú hotá hoi. Rohingya zati baf báiyain, alhamdulillah, cúkuriya. Onora zedún báiyain de añárar Háfez Ataulla sábolla dua gorór, incállah dua goró. Moómikká Allaye zodi híbar kualar mazé leká táke de ói gile, mamela héddur honó federa no, cúndor asé. Te incállah, íbare honó ekkán mazé ki gorí no fare, aijjó sóiyi goríyore, íbare honó ekkán mazé foto gorí no fare, yalla íbattú honó ekkán jinis no fade tálla. Te incállah, moómikká añárar noiya president aiccé hísabe, íbaye rahám goríyore zodi gorot dóri gile incállah gorí faribó, honó osubida nái. Montor ammo ar cúndor asé uwá. Hotá buzí faijjó né? Te kessú maincólla hotá tará hoói di hísabe. Te tora mora incállah fore thaim loiyóre tuáñrare aró kessú cúndor gorí detail or sáte aññí tuáñrare buzáiyum. Zodi sóiyi faidda óito gile, bái zibáye hoibó hoiyé, incállah, tuáñrare zodi incállah sóiyi detail faidda óito gile, onorare hoiyum, onora dua goró, duar mosted de honó ekkán dua hoó de yián dhoóñr hátiyar. Buzí faijjó né? Tuáñra ziín niki báiyain de BDB ókkol tulór, kiyé hañdi hañdi tulór, añárar lidarore e dibólla hoódde, ekkán hotá hoódde bettó no zar, hín beggún Bangladecór sorhare fúne, Bangladecór pablike saá. Te dua goríba, part yián óilde eddur, te bari bari gorí hoóiba, yián hotá lamba ói zaibo de hísabe. Tóile ehón hotá hoiyum de, Min Aung Hlaing or babote. Min Aung Hlaing or daibas furot óiye báiyain. Toi daibas furot óiye de kiyólla gorí gile, bari gorí dui sair ór bana, mui fúni bana, tuáñrare translate goijjum de no. Aita hala bassa buzí saiyóre baade daibas furot goródde yián dahá zar. မြန်မာအာဏာသိမ်းစစ်တပ်နဲ့ စစ်ခေါင်းဆောင်တွေကို နိုင်ငံတကာတရားရုံး ICJ၊ နိုင်ငံတကာရာဇဝတ်ခုံရုံး ICC တို့အပြင် ကမ္ဘာလုံးဆိုင်ရာ စီရင်ပိုင်ခွင့် Universal Jurisdiction အရ အာဂျင်တီးနားကနေ တီမောထိ တရားစွဲဆိုထားတဲ့ အမှုပေါင်း ရှစ်ခုထိ ရှိလာနေပြီဖြစ်ပြီး အဲဒီအမှုတွေရဲ့ နောက်ဆုံးအခြေအနေနဲ့ သက်ရောက်မှုတွေအကြောင်းကို ပြန်လည်တင်ဆက်ပေးလိုက်ပါတယ်။ Ere lamba beci hoiye, ere hotá beci deri dugun no hoiye de. Ite bole, ehón bole, military ttu lamiyore bole, ere ICC r babote de tuáñra hoi faro. Ehón ICC ttu, ICJ ttu, ICC r maze refer goijje de tuáñra bisar, tuáñrar gán de tuáñra fúni no faro, beggune hoór. Tóile héçe ehón sóuwan dece cúndor gorí cíl mariyóre ICC mazé, ICC mazé no, Arjentinar mazé no, Arjentinattú ehón ICC mazé rifar goijjé bisar. Yá híntu zettór mazé completely maribó mone laiggé, yá ite felani ar uggúa loiyé, Min Aung Hlaing, zibá niki janta Min Aung Hlaing asé, gorur thóijja someli, ite yá lain ar uggúa loiyé, ar uggúa loiyé de tuáñra hoi faro né? Yá bóle ite military ttu estefa di féler, ar na yó gorí féler, ar na yó gorí te bóle president bonibó. Bút goijjé de hínle tínle te bóle president bonibó. President bonibó na, daibar surot rasta tuwar de ite. Hotá buijjó né, ite háñziba zaibo de tuáñra dekíba. Beci der nai. Ite háñziba fán lager. Hala bassa eriya. Daibar surot gorer fán lager. Tóile bái ain, añára Rohingya zoriya, Bormar military óite, public óite, Mog bagi óite, beggún matá sirhani hádde, kiyólla óiye héen goitté gile onora beggúne buzí faror. Ziín niki Arkanor mazé hodún mari, mori, nize mara hái, hodún hodún bái ain cóhid ói giyé, iínor zoriya aijja tuáñra bisaror muke muke ói faijjó. Fura Bormar zedún lune zu asé, itará yó tuáñra Rohingyar matár uore bát diyóre bisar tuadde, yián tuáñra beggúne buzí só, zani só. Allaye hoddúrottu hoddúrot aní fare de hín, demakor mazé zodi ano zodi gile buzí faribá. Buzí faijjó né? Te hétolla bái ain, honó ottór mazé tuáñra, yiáne nile óibo, Mog bagittú edún bicí kuwot ói giyé, bicí dor ói giyé goi, ARSA ttú kessú nai, ARSA nizam mari zongolor bútore hái hái bóri de, héndilla hodún maincé hodún uwe beng goródde, fet furani dahódde, eriya Rohingyar fet furani dahódde, bañc dódde fundor mazé, eçé astagfirullah, óla ruzar mazé hotá ikká kata ói zagói diya. Te ódilla ruza fari de biba telle óile. Toi éilla hodún duñro diya, e híinottú matár demakor mazé anon sa, hontú hoçé giyé, hontú hoçé Rohingyare duniyaiye no sinto de, Rohingya hoó de íba ki fusár loito de, héilla hodún Rohingyare aijja 195 san decór koume cúndor gorí buzí faijjé de, Rohingya uggúa lune zu Bormar Thairánsa koum de yían. Étarare naisai goijjé, zulum goijjé, maddin cin goijjé, hétarare genocide goijjé, yóre Bangladecór mazé fargarai di diyan fura duniyar koume zani faijjé. Ar zoriya, aijja kessú bái ainde horkot goronor zoriya. Aijja hé bái aindor fisali, aijja fori táikko, aijja eri no dór. Balo salo dulu sulu gorí bela duñror. Hé? Ya no ya gorí fati ar uggúa neille hoódde. Bái ain. Ó kes uanar mazé ar moto teli bolla ari fu her tam, mane ki teli di bolla wa. Guruf ar uggúa neille hoódde Bangladecóttu. Hotá buzí faijjó né? Ze zeddur lamiba, heddur biziba. Aijja 8-9 bosór foijjonto goríyore hone hon tokkat zai faijje, Rohingya koumor dilor mazé hone góli faijje, yiánore yián tuáñra nize baze demakor mazé góla odde digile buzí fariba. Bát kaidde, añára zodi bát kaidde digile, añára zodi bát no hái zodi boijjalkar háidde digile añára no buziyum de, noile añára beggún bála gorí buzí de héçe bútore. Te buzó de digile, toi tuáñra aijja foijjonto kiyólla uba eri no dór? Halawa, tuáñrar zobin óite, tuáñrar maa boin óite, sak gorí furaiyóre tuáñrare aiccílle manúic uddúa, Bangladecór kemp mazé foóñsai dibolla enone. Hé? Yar bútore Mog bagi zulum bordac gorí no fari, 50 zonor uore manúic háñzi giyé de, hono hók giyé goi, dun buddo biyóre mori giyé de, are Bangladecór diyar mazé, Rohingyar attú atta ókkol, habor sonna ókkol, mora ókkol, ore soror mazé báci ore uçé de Bangladecór midiya ókkol, Bangladecór sorkare faiyóre duniyar modde tuli dóre de, tuáñrattú akkol no. Bát no hoó tuáñra. Tuáñrare Allaye akol demak no de. Kiyé Bongol Kalale duñra cúru dóijjo, ar kiyé de asé Turkir razar fua aiccé, baade Oji aiccé, tuáñra de asé híin loiyóre mori zorgói. Tuáñrare kessú dibo hoiyé, éilla fúnir añí. Ekka ekka dibo hoódde, éilla fúnir híin, éilla bák goríbolla duñródde, tuáñra añára hoi fari. Arkanor uzu diyan do, onar doyan doódde híin, baár mikká dáibolla de, háibolla báfodde híin, Arkanolla báfo na. Muúmikká kessú faida faiba. Honíkkare hoóidde no bái, eni honíkkare dóriyore hoóidde no, tuáñra guccá no óiyo. Tuáñrar asól ziyán asé yían dahá didde. Tuáñra zetok maincór funde funde duñriba duñro goi, tuáñrare honíkka ki gorí di no faribó, tuáñrar hók tuáñra loi di no faribó. Nize rasta goillé, nize mariyore zuta gola dibolla, zodi zuta goró de digile to bok gola dibo de. Tuáñra mari rasta goró, rasta gorí fela foribó. Arkanor mazé asé de báiyain híinore, tuáñrattú zeén gorí fare eén gorí bol diyore, theliyore aró ummikká loi za foribó. Duniyai iya sin, ekka ekka tuáñrar muúntu bisar deké de, tolla tuáñralla Rohingya hár koumer Bormar lun óiye kule tuáñralla abas tulé de. Yá tuáñrar zoriya hár koume nezat faibo de yían dekédde. No dehór, NUG ye direct sók fúrai félai de. Dekó né tuáñra, dekó né, hotá ín dekó né, fúno né tuáñra, NUG leká bottor hotá tará hodin fúno né. Tuáñra to eçé háli kessú TikTok loi bori giyó goi. Baade yián bicí ek lombor háti. Kiyé thaim loi mori zor goi. Hotá ki hoilé bazi. Goró, beggún goró, iíne goró, besa kina goró, beggún goró, nizor hók loi báfana, tuáñra tappa suye gorí bana, tuáñrar feçolla de, fuaindólla nizor tuangor bonibolla goillé, amo gorí, beggúnolla goró, beggún Allar nobi, beggún goijjé né, sodori goijjé, beggún goijjé, Islamor dinolla iye goijjé, tuáñra iye hoilla gorí goró. Há? Kiyé de asé natta fuain nasai nasai iyóre Arkan duwór, kiyé de asé uwai sodori gorí maincóre ruzar mazé bec bec sona di di, bec bec daboli uwai tiañ loiyóre maincóre sódka gorí eda hoór. Allah bekuf buli thaijjé ni? Allaye duniya yiánoré ek hóboror mazé foida goijjé dé. Kuran Córifor ayat asé dé no fúno, aññí de hono Kuran Córifor ayat no forir. Hotá buzí faijjó né? Kún héen hoiyé dé uwá? Fúinni dé yían hoóidde, aññí hono zaniyóre hoóidde no. Añárar alem muhaddes sáb ókkole hoiyé dé uwá. Buijjó né? Duniyai foida ói giyói. Tuáñra ki goríba, ki no goríba, tuáñra hoddúr zaiba, hoddúr no zaiba, ín ór Allaye beggúne zane, nizor dilor guman mozin Allaye fáisala goríbo dé. Tuáñrar guman óilde magi hoón, oñri hoón. Oñri há de yían tuáñrattú sifot foida ói giyói. Hotá buzí faijjó né? Tóile sile há de yían háram kiyólla gorí félaiye, thénge oñri hái no fare. Thénge oñri, thénge dóri de sibi dóri hoódde de gile háram ói zaibói. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra silor dóile oñri thénge nok mari háito sór kiyólla. Ar zonor matár tó. Buijjó né? Zeta goríba goró, zeta tar arasare fúrai félai bolla, dóngco gorí bolla, zat dóngco te ói zaiba goi de. Tuáñrar ruza mac kala aññí hotá ín no tulir, no fúnair, tuáñra ki ki hoór, ki ki no hoór, ín beggún añárar hañçe, añárar hañsé dác dác fore goi, foóñse goi. Tó maincé de de uwá. Tó ín tuli di dóri farir né, ehón Romzan mac kala hotá asé, sossoraire añár añáre boddi uçá foribó, ikká zai faribá né, ruza fari zaibói. Tó hétolla onoráre hoitó saidde, meherbani gorí, ze zeddúr lamiba, héddur beziba de. Cúkuriya, dua goró. Muúmikká tuáñra ziyán niki saái táikko, ziín dile muhábbot gorór, Háfez Ataullah sábore muúmikká incállah detail neeli aibó, neeli aile incállah tuáñrare buzái diyum. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya, part yián óile eddúr buzí faijjó, yar dusára part ot zaiyum de, Bangladecór mazé Malaysia aiyé de, Malaysia zerfan hóbor de dua. Zama diya forotto, kiyóttu bou ói nana forer. Yián hono hóraf no hoóir. Toi dalali gorór diri, dalali goillé hono osubida nái. Sura bidda hári faillé bála de. Te ekkána gorí yián ekkána hóbor onoráre, héndilla mikká gorí ore tuáñrare buzái fúnai, ekkána gorí fúnile onorá buzí faribá. Toi Bangladecór Tenna Bahássara mazé keén keén goijjé buli hoór, Rohingyar maa boin hodún, entu dekíba dhakottu. Toi só entu maiyafuain kut gorí félai de. Te dalal din asé, fueza, íne dóijje de 10,000, te entu ekkána gorí dui sair házar fúno na. গোয়েন্দা সূত্রে জানা যায়, সাগর পথে মালয়েশিয়া পাচারের উদ্দেশ্যে নারী ও শিশুসহ বিপুল সংখ্যক ব্যক্তি টেকনাফের বাহারছড়া সমুদ্র এলাকায় অবস্থান করছে। প্রাপ্ত তথ্যের ভিত্তিতে গত 19 ফেব্রুয়ারি 2026 তারিখ বৃহস্পতিবার রাত 10টায় coast guard outpost Baharchhara, শাহপরী ও স্টেশন টেকনাফ কর্তৃক উক্ত এলাকায় একটি বিশেষ অভিযান পরিচালনা করা হয়। অভিযান চলাকালীন আভিযানিক দল একটি সন্দেহজনক বোটকে থামার সংকেত প্রদান করলে বোটটি পালিয়ে যাওয়ার চেষ্টা করে। অতঃপর আভিযানিক দল বোটটি ধাওয়া করে টেকনাফের বাহারছড়া কচ্ছপিয়া সংলগ্ন সমুদ্র এলাকায় আটক করতে সক্ষম হয়। পরবর্তীতে Fúni faijjó né? Rohingya zati baf báiyain, Tennafor Bahássara mazé uwá, Dula, Soddúsa, Soddúsami, buijjó niya? Maiyafuain, morotfuain, gurafuain, gura soddo sotoro bore dóri félaiye hoddúa. Ar fúañti dalal din asé, íne dóri félaiye hoddé. Tuáñra niki bái, e Romzan mac kale Allar ebadot no gorí, kemottu ki Allah hana sunore, doriyar mazé zat dibálla zodde. Há? Ona mani asé Romzan mac gorí no faro né? Ebbe Romzanor muún tuli ore hengora faro né? Hala hengora faro né? E hári faijjó né? Hás gorí Rohingya zati baf báiyain zedún border or hásar mazé manúic asó, onoráre añára dekí de hín hoóidde, no dekí de hín no. Tuáñra age malamari, tiañ foicá di, tiañ foicá betiyarore hábaiyóre, Zillam bá gorí félaile de híin moómikká ar nofaribá. Eçé MP boni giyé goi, raza boni giyé goi, decór mazé neta aigiyé goi. Age thiañ di di besi besi gorí faijjíla de híin ar nogoijjó, meérbani gorí, kiyá tuáñrattú dec nái, tuáñrattú tola nái de hétolla. Tuáñra tola sára manúic. Te tola sára maincé ham ín gorí nofaré. Buzí faró né, hono bútore háli. Tola sára maincé, tola asé de maincór híinor ham gorí nofaré to. Buzí faijjó né? Te hétolla meérbani goríyore onora iínottú basi táko. Basi tákile cántir mazé tákiba. Allar hókum zendilla asé héndilla ói zaibo. Tuáñra zodi limit koros gorí felo de óile honó ottór mazé hók nofaibá tuáñra. Hók duniyai dibo, tuáñra loi nofaribá de, to hók tuáñra loi nozaniba de. Kiyá? Tuáñrattú maramari diya foribo hók dibar mazé. Na, aññí tákiyum de, tui tái nofaribí. Tui tái nofaribí, aññí táikkum de, maramari, dóradóri, añárar húzur sáb ókkole fatiya goráiye banai dibi. Ekbar sárar mazé meçit no fori dibi, tuáñrar fatiya. Dekíba tuáñra moómikká laf faiba. Hótornak mamela ekkán solibo moómikká. Añárar ó nobir zobanar mazé, sáhaba keramor zobanar mazé, hoi hoi maramari dil de, añára folana zagat aiyír, hóbor di diyóre maramari goijjíl de, héndilla maramari uggúa moómikká solibo. Saiyó tuáñra. Maramari diba diyó, ziíne niki hákkuror, hóli thanor, étara de ficcá zaiba goi de. Gotá ailla tuáñrare hóbor hoiyí. Bangladecór báiyain de, Bangladecór midiya ókkole ki hoitó saádde, ki buzáito saádde, tuáñra buzí faijjó to. Folana tarare zaga di, añára yáre, ya bordaror hañsar mazé añára gór bari loi táki no fari, héen gorí de fúinno to. Ín salakor zoriya. Beci salak óile, zailla ontú zaile, 500 thiañ dóro lo bóle. Matá gona. Onolor hoiyé de to, tuáñra gotá ailla fúinno to. Tuáñrare fúnai hoiyí. Te héndilla goródde óile, limit koros gorí félodde óile, ar zonore mariyóre, ar zonor fiçe uttó thiañ hái féla zu goródde óile, honó ottór mazé rasta no fabi. Hoddin aní moóllot fabi de. Are giyáre Mondhúr mazé check post bogarai fani de. Mog óile bóle rakí der, Rohingya óile bóle duñrai der. Are yala check post ín. Buzí faro na, hotá hoóide ín kessú buzóttu zon na. Hotá dahá deké, neele dehí na, onoráre dahá di dibo. Yá yó same same masala Bangladecór báiyain de murubbi ókkole hoódde hé mozin, onoráre hoóidde, onoráre honó manzakka hotá hoóidde noó báiyain. Buzí faijjó né? Onorá? Hé? Buzí no faró? Eddúr óile onorá buzí faribá. Yá ekkán faiyó far. Arekkán lo. Ehón añárar ziín niki kessú activist ókkole social media mazé kessú Borma hotá loi hotá tará hoór hísafe añárar Suimong zetará asé, etará kessú Borma hotá loi hotá tará hoór, ICC mazé ki óibo de, ki no óibo de, Mogor babote ki óibo de, Mogore ki goríbo de, Mogot asé héndilla Min Aung Hlaing or fúañti join goríbo hoódde héndilla kessú hotá tará hoór. Yá Moge hoódde, añára ICC r gún kessú no mani héen goró. Añára ICC goródde ín, mohómattára goródde ín, añára honó genocide or mazé añára bazá nái. Ítara 2024 or mazé genocide goijjé de ín, ítara hoói no fare. Ítarar hín duniyai dekí félaiye, duniyai sai félaiye de hín, ítara hoói no fare. Adiya fúnda dholu mariya ziín niki beng tuwaiya Mog asé, ítara hoói no fare. Ín duniyai medden thing gorí diyé de hín, ítara hoói no fare. 2024 or mazé bum mariyóre, cúndor goríyóre maijjé de, drone loiyóre, cómala maiyafuainótte, hámelola maiyafuainótte mari mariyóre, 200-250 manúic mari félai de, e bolod goru Mog iíne, adiya fúnda dholu mariya Mog iíne, tuáñra beggún buzó bála gorí. Añára hotá hoóide, tuáñrar Mog hotár moto hoó no foribó, tuáñra cúndor gorí, añárar toro bála gorí, tuáñra buzó de éçe bútore. E adiya fúnda dholu mariya Mog, turaiya hári no faribí. Turaiya hári no faribí. Turaiya baijjós. Saás tui. Mog turaiya baijjós. Turaiya genocide or mazé, case or mazé turaiya baijjós. Turare Bormar military baijjé bóle turaiya baijjós. Kiyal goris, Rohingya zati kiyal goijjó. Min Aung Hlaing e baijjé de óile Mog bagi baijjé. Mog bagi, Mog ziín asé, ítara baijjé, Mogor ziín niki giya asé, ítara baijjé. Ín duniyai medden thing gorí félaiye, tuáñrar hóbor, tuáñra genocide goijjó né no goró, Hoiyasírir mazé ki ki goijjó, ki ki no goró, duniyai beggún saf saf gorí loi félaiye. Duniyai dháñgurar mazé férba sadde no óto. Buzí faijjó né? Tuáñra zetok hákkuraiba hákkuraiba goi, zetok hóli thániba thano goi. Ar Mog loi miliyóre ziín niki hóli thanor, Mog loi mili ziíne hóli thanor Arkan loibolla. Dilottú dúi dai félai zagói, engiri engiri meçi thanodde, hóli thanodde, hóli hone thanodde. Doñra doñra ziín niki bolot asé, boli asé, hétara hóli thane de. Ar héçe de asé, añárar decor mazé arekkán dekkí de, bolot goríyo hóli thane. Bana di félaiye dóro, añáttu góror mazé dekkí diro, bana di félaiye boli accíl, bana di félaiye, íba yó, gai goru dekíle mottor, boli goru uggúa, goru uggúa dekíle mottor, hóli thane, hákkura montor, hákkura yó fúçe, hóli yó fúçe, engiri hóli thane de íba yó dóro gorí thani fare. Kintu asól mazé zaile íte kessú no fare. Boli doñra gom aiyóre laha uggúa dile mottor fisór théng di niya boi zagói. Yá yó tuáñra ziín híjara ókkol asó Mog bagi loi miliyóre. Lagar ókkol, lagar uggúa maille mottor fisá boi zagói, tuáñra boi gor gone nozor gone nizor gone nizor hoiyóre híjara ziín asé. Añárar Rohingyar híjara ziín asé. Ítara Bangladecóttu ókule doriyar ókule yó zindigi no faraibó. Kintu kere social media mazé duniyar muúntu aiyóre añára de asé nizor hókolla ham gorír hoiyóre tuáñrare ki goríbo? Muúntu aiyóre direct uba mari dibo. Hotá buzí faijjó né? Hétolla híjarar dam nái, híjarar dam giyói. Ar Bangladecór kemor mazé hodún híjara hók diya, ar zonottú loi háim, ar zone dibo, añára de asé bicí cánti gorí, añára de asé eçé bolloke bolloke zaiyóre, fólana goijjum, dosana goijjum, héng héng gorí hodún tuáñra duñrot diya, ar híjara ókkol, tuáñra yó háiba. Héng goillé hók faiba ya. Tuáñra hone dibo de hók. Héng goillé, dái boille fana bidecor mazé resident banaibálla de Malaysia, Saudi Arab, ikká ikká dái boille fikir goródde óile tuáñrar hók dibóre tuáñrar manúic beçi no zaibo de ni? Há? Beçi no zaire Mogor adár bointo goi. Na, cúm ókkol iín hára no buzé to. Bana ezzonore ezzone ki gorón? Attack gorón. Iín hoór hoitté hotá, tuáñra gorónor zoriya dehá za de iín tuáñrare hoóidde. Ya tuáñra no goródde niki? Tuáñra to Mog bagile dalali no goródde niki? Telifón mari mari hóbor no hoódde niki tuáñra? Bangladecór kemor mazé añára dekídde, añárar maincé hoódde, hétolla tuáñrare hoóidde. Noóile tuáñrar iín hoór hoitté, tuáñra koumoré zulúm goródde, koumor golar mazé, hollar mazé súri dódde, hétolla tuáñrare hoóidde. Noóile tuáñrare añárattú hoó gela foré. Eé? Arekká hotá, onoráre añí ekká tuáñrare hotá hoói. Guccá no óiyo, honíkkáre guccá óibolla hoóidde no. Bangladecór mazé issar gorí faní háibolla fanír golóc nái de héndilla maincór gór hodún asé de no na. Tuáñra hodún president dhoóñr dhoóñr foicá ola hodún eçé dui tala dui tala gór banodde. Hétarare tin fua tin fua sona di no faro na, matá gona. Tuáñra thiañ ki goríba? Uwai besi besi hamai din, híkka óile dehó na. Hom az hom sóab no faile, ruí óile dua goríbo tuáñralla. Há? Yar Ramzan aái no tore. Hone maigíle héndilla gorí ar salla thiañ. Ói bái, ói. Tuáñrare hoóidde, Bangladecót asé de. Añára yián hodún giyani, yián bála hotá, yián hono hóraf hoóidde no. Yián mane añára 50 zon mane murubbi asé, yián añára eçé asé, issari gorí no fari de yián, yián hono issari lla hono ke ki gorí no fariba. Bála hotá. Héndilla gorí issari zeilla magor, héndilla gorí Arkanor hókolla hono maigíla. ARSA re dibolla, ARSA re modot goríbolla hono hoóila. Damakat asé né kessú? Hók loiya né tuáñra? Tuáñra hók soiya né? Tuáñra hóraf soiya. Tuáñra óilde magoiya ókkol, áttaniya ókkol tuáñra. Yá Turki kessú dibo, ere beggún agagura beggún keme keme ói giyé manúic. Fisé, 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 duñrodde Allah billah tilla. Añí ibá aiccé de, hono hotá hono osubida óiye de no, ibá aiccé, bála hotá, beci cúkuriya. Ibá uggwá best international player. Ibá aiyóre tuáñrar loi dol óiye de, yiánor mazé beci cúkuriya goijjí. No? Kintu tuáñrar bútore ontor hóraf. Buijjó né? Tuáñra kéla dúla de háibolla, modot faibolla. Tuáñra honikka buzó né? Añárar lakkán tuáñra dhoóñr decór manúic, dhoóñr maincór fuain, dhoóñr manúic ókkol tuáñra. Añárar hók kanolla añára zaibolla tuáñra ekkán añáráre rasta dahái de, añáráre ekkán modot goró, héilla hoilé de asé né? Tuáñra modot goródde hín, añáráre háibolla no diyó né, Arkanor mazé añárar Mog loi fight goríbolla añáráre kessú mal kini do, héen hoiyé né? Ruzar mazé sóon gorí hoilé de kaffara diya no foribo. Zindigir mazé no hoiba tuáñra hono ottór mazé. Kiyá? Tuáñrattú tuáñrar nozor ziyán asé yián, oñri háibar de thani háibar. Allaye íinoré rahámot no goré. Magi háide ar zonor hórot kade maincóre. Añí hono bála manúic hoiddé no, añí hono hoiya hoto de, añí horatir uore solir de. Kiyólla añáráre Allaye rahám no goríbo, kiyá? Añára horatir uore 24 gónta nozor de tolla. Buzí faijjó né hono bále? Hotá hoidin buzí tuzi faro né? Eçé areggúa báiye hotá hoibo hoil, lamba ói giyé goi hotá. Tóile hás gorí onorá Ruáingga zati baf báiyain, maa boinain, Bangladecóttu tuáñra añárar hásor mazé bois didi, kirif didi, meherbani gorí añáráre torcor no goijjó, añáráttu zettarán diya forer, añáráttu zendilla maincóre modot gorá forer, híin añára Arkanor mazé foóñsai felair. Tuáñra Bangladecór kemor mazé ar saça bicái, saça bicái gúm zai faror, moitta uçí sala no táile, bát no táile, soil duwa asé de fízai eri hái faror. Arkanor mazé asé de ítara bát hoçé, ítara ruza hoçé, ítara iftar gorá hoçé, ítara gúm za hoçé, ítara gaa dúa hoçé, 24 gónta Mogor dhor loiyóre, 24 gónta kep thainnar mazé zindigi gorédde báiyain, hétarare añára 50 rupiya faile 50 rupiya, zettarán fare hétarán héçe di. Tuáñra añáráttu, añárar hásor mazé gorí torcor no goijjó. Meherbani gorí tuáñrare añára icára gorí dir. Zuab uddá no diyum añára tuáñrare. Zuab diyum, halla zuab diyum. Arkanor, Arkan Rohingya Salvation Army lla zodi faida ódde de, fúnidde, dekídde dekíle, íballa, íbare fúañti fúañti zuab diyum. Héçe zodi foóñsaibálla, héçe zodi kessú dibálla hoódde dekíle, otometik tuáñrare zuab diya zaibo. Ar zodi hórat fúñzibálla, ar dase ki goríbálla, hé? Luça nái, añára iftar gorí no fari, añárattú kata háitta nái, héen hoi magodde tarare zindigir mazé zuab diya no zaibo. Yián kiyal goijjó, añárar hásor mazé kilip didi, torcor no goijjó, meherbani gorí. Doódde báiyain, onoráttu maf sair. Añár torfóttu hotá onoráre kessú hoó giyé. Bec kom óile onorá maf gorí diyó. Báiyain, maa boinain, baf báiyain, Allaye tuáñra añára beggúnore bálair mazé rakók, háirafiyotor mazé rakók, nizor hók loiyóre, nizor hók sinibálla, baár mikká no dáibo óilla, nizor hók kanor uzu zaibálla Allaye tuáñrare toufik nosib gorók. Allaye tuáñrare ar decór mazé dáibolla híyanottu Allaye basai rakók. Buzí faijjó né? No dáiyore ki goríbo maiyafuain de? Beggún dáiya giyé fuain ore. Ói deri, toi ki hoitam? Cúkuriya, bec kom óile maf gorí diyó. Beggúnore Romzan mubarok. Thaim aró beci asé báiye. Ó ba, aró 2 gónta, 2.5 gónta asé. Toi hotá bec kom óile entu fuai uçíbo. Dua goríba, hár báiyain de. Romzan macor mazé kessú hotá tará hoó giyé, bec kom óile onorá maf gorí diba deri. Cúkuriya, like goríya, share goríya, hóbor doiya, hóbor loiya, muhábbot goróiya, zedún maa boinain, baf báiyain, añár hóborolla intezar gorí táko de báiyain, onoráre añár torfóttu beci beci cúkuriya, bec kom óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.